Assalamu alaikum, aijja Dhisembor 12 tarík, 2024. RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Rohingyare genocide goijjé dé mamala loi ICJ adalotot Gambia ye case goijjé dé héçe Gambiyare sáat di zaibálla Congo edde Ireland hoó dé aró duiyan dec uçíyore aiccí. Gambiyare sáat dibo dé dec 10cán moto óiye dé híyan hóbor mutabek zana giyé. Dhisemboror 11 taríkor din Democratic Republic of Congo hoó dé dec híyane Gambiyar hé saidottú sáat di zaibálla article 63 mutabek adalotor mazé aros goijjé dé. Híyar baade Ireland hoó dé dec híyaneyó ICJ adalotot Gambiyar saidottú sáat di zaibo dé híyan hóbor niyoli aiccé. Gambiyar saidottú yar age anctowán dec accíl, héçe bútore Canada, Denmark, France, Germany, Netherlands, British, Slovenia, Congo, Ireland, e dec ín mot milailé 10cán foijjonto óiye. Gambiya hoó dé híyan Afrikar mazé asé dé ekkán sódo musolman dec. Rohingya zatir uore genocide óiye dé híyanolla buli 2019 salot ICJ adalotor mazé case goijjé dé. Bormattú 7 lakor uore Rohingya dec sári Bangladecot aá foijjé dé. 2017or mamalat genocide óiye dé case loiyóre adalotor mazé karwai gorér. Ar Rohingyar uore zulum óiye dé yíanor babote UNottú fact finding missioneyó tuwai laf faiyé buli hoiyé. Kintu Bormar sorkare Rohingyare honó hóti no goré, bagi ókkolore hótom goijjé buli hoiyóre tará zuab diyóre aiyér. Malaysia zaibar kucíc gorédde 84 zon Rohingyare Thailand odde Bormar bordaror mazé dóri faijjé dé híyan Dhisemboror 11 taríkor din Thailandor hóbori hagosor mazé leikké. Thailandor hé saide Kanchanaburi hoó dé cóor híyanot manúic iín dóra háiye dé buli hoi zahér goijjé. Manúic iín Tannandari Dhaing Dawe hoó dé elaka híyanottú gari ekkanot uçíyore zadde héçe maiyafuain ar morotfuain mot milai 84 zon dóra háiye dé. Manúic iín ezzonor fisé Thailandor thiañ 75,000 baát diyóre aiccé buli tarár boyan mutabek zana giyé. Arkan raijjottú Malaysia zaibálla aiyé dé Rohingya ókkol beciccá kufotore estemal gorí aiyé ar doriyare estemal gorí aiyé. Ar dóri faijjé dé Rohingya híinore fulicor hañsé gosái diyé. Ar hítarare ain mutabek karwai gorí zaibo dé híyano zana giyé. 2017 sal lóti nizor decóttu niyolai diyé dé Rohingya ókkol ehón Bangladecor refugee kemot lamba cómot de onno ham horos nai dé híyantu manúic ókkol dec sári onno mikká zaibálla mojbur ói giyói dé. Ar saidottú Arkan raijjor mazé yó Mog bagi ókkolor zulum seton bari giyói dé híyanolla manúic ókkol dec sáribálla mojbur ói giyói. Novemboror 16 taríkor dino 70 zon hañsáhañsí Rohingyare dóri faijjé dé asé. Ehón foijjonto refugee kemottu becá-becí Rohingya ókkol Malaysia zaibálla toiyari lodde yó hóbor niyoli aiccé. Mog bagi ókkole Mongdur 5 nombor gáñthire kobza gorí baade ehón Mog bagi ókkole Uttor Arkanot asé dé Rohingya ókkolor uore nanan kisimor zulum seton gorédde híyan hóboror mazé niyoli aiccé. Mongdur uttor saide asé dé Miyodong, Menglaji hoó dé zaga híinot gáñthi mari asé dé Mog bagi ókkole raitta nicá faní háiyore Dhaggi Zatula, Miyodong hoó dé fara híinot tákoiya Rohingya ókkolor kura ar sóol ókkol bola zuri nizagói. Ar manúic ókkolottu bela uza gunari ókkol lor, mal haçi lor endilla, terottú betor óile maiddór goré endilla hodún hádesa ói aiyér buli Rohingya ókkole hoiyóre aiccé dé mutabek zana giyé dé. Mog bagi ókkole aró hoó dé ki buli hoilé, tará kola ókkol Bangladec refugee kempor mazé zaiyóre zibon haçogói. Zaga yían tuáñralla noó. E dóronor hotá ókkol hoór buli hé Rohingya ókkole hoiyé dé mutabek zana giyé dé. Mog bagi ókkole Mongdut asé dé gáñthi híyanore kobza gorí baade Rohingyar uore bodnozori sar. Ar hítarar midiya ókkolor lekaleki sailé Rohingya zatir uore samne zai ki goríbo dé yíano dómki hísabe dehá zar. RRB Sóiyod fúner cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.